Cathain sibh? Tha mi an dòchas gu bheil sibh uile gu math. Seo a' chiad latha de Sheachdain na Gàidhlig 24, agus tha mise dìreach a' dèanamh deiseil son a dhol gu Leabharlann Nàiseanta na h-Alba son a' chiad tachartas anns a bheil mise an sàs. Mar sin, tha mi dìreach a' faighinn deiseil an-dràsta agus chì sinn ciamar a thèid dhuinn agus chì mi a-rithist sibh. Thachair rud gu math èibhinn nuair a bha mi a' coiseachd suas chun na leabharlainne, ach rinn mi video eile air sin. Tha an taisbeanadh mu dheidhinn Iain Òg Ìle uabhasach fhèin laghach agus mholainn e gu duine sam bith. Tha mi air ais dhachaigh a-nis agus chaidh an tachartas aig an leabharlann uabhasach fhèin math, bha e gu math laghach. Cha robh mòran Gàidhlig aig duine sam bith a bh' ann, ach bha mi dìreach a' cabadaich mu dheidhinn mar a chaidh mo thogail ann an Uibhist agus rudan beaga abairt anns seann fhaclan agus rudan mar sin. Bha mi a' dèanamh tòrr mu dheidhinn na rannan aig na h-eòin, agus bha mi ag innse dhaibh nuair a bha sinne beag agus nuair a bhiodh Dad ag innse sgeulachd dhuinn, 's aig an deireadh bhiodh sinn ag ràdh, "Ò, is cuin a thachair sin?" Is gu math tric bhiodh esan ag ràdh, "Ò, nuair a bha an saoghal òg agus bha Gàidhlig aig na h-eòin." So sin an abairt a th' agamsa an-diugh dhuibh.